Wa nem belong you? Nem belong me Anna Mila. Inap mi kisim nem belong you? Nem belong me Anna Mila. Wa nem belong you, please? Nem belong me M Anna Mila. Inap mi kisim nem belong you? Mi kolim mi Anna Mila. Wa nem belong you? Mi Anna. Wa nem belong you? Nem belong mi Anna. Wa nem belong you, please? Mi Anna. Nem belong you? Anna. Nem belong you? Mi Anna. Nem belong you M1M? Mi Anna. You who sat?